Dah boleh mula? Belum? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita hari ini meneruskan lagi pelajaran akidah kita di bawah topik iman kepada Rasul dan Nabi. Hari ini kita akan mula memperkatakan tentang Rasul dan Nabi. Bila ditanya mengapa kita mulai dengan rukun iman yang ketiga, sebab rukun iman yang pertama, iman kepada Allah, iman kepada malaikat, termasuk juga pembahasan tentang jin dan syaitan telah kita bahas pada pertemuan-pertemuan sebelum ini. Oleh sebab itu, pada hari ini kita akan mula dengan rukun iman yang ketiga, iaitu iman kepada Rasul dan Nabi. Untuk pengetahuan semua, bagus juga kalau Ustaz beritahu bahawa tentang akidah ini, sebelum ini kita hanya gunakan aplikasi Zoom. Tetapi mula pada hari ini, Alhamdulillah, kita dapat sekalikan selain Zoom juga Facebook, supaya jemaah yang ada masalah untuk download atau install Zoom juga boleh ikut serta dalam pelajaran akidah. Begitulah insya-Allah setiap hari Ahad. Cuma kita mula kalau hari-hari biasa jam 10, tapi untuk hari Ahad ni atas sebab-sebab tertentu kita mula jam 10.30. Okey. Kita kembali kepada topik, iaitu iman kepada Rasul dan Nabi. Barangkali ada jemaah yang berpendapat, "Alah Ustaz, kami dah tahu pun sejak kecil lagi iman kepada Nabi dan Rasul." Tolong perhatikan. Ucapan itu memang betul, tapi sebenarnya akidah atau keyakinan atau keimanan dia tidak cukup hanya sekedar hafalan, dengar cakap orang. Kalau ibadat, salat, puasa, haji, umrah, tawaf, sa'i, kalau kita dibimbing oleh guru-guru yang mursyid, yang boleh membimbing kita cara beribadat, sudah cukup dah. Tetapi dalam bab akidah tidak begitu. Bab akidah ini dipanggil dengan keyakinan, keimanan. Iman tidak cukup sekedar dengar apa orang kata. Tidak cukup sekedar dengar apa yang nenek moyang kata. Sebab keyakinan mesti berasaskan dalil, hujah. Bukan hafal hujah, bukan hafal dalil. Tapi kita tahu itu ada hujahnya, ada dalilnya dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masalah akidah tak sama dengan masalah ibadat. Bagi orang awam, kalau sekedar
ditanya, mengapa kamu beribadat begitu? Oh, guru saya kata macam itu. Masih boleh lagi. Masih boleh lagi. Tapi dalam bab akidah, tidak boleh. Mengapa awak beriman kepada Allah? Kita tidak boleh cakap. Semua orang cakap macam itu. Mengapa awak beriman kepada malaikat? Lalu kita jawab, semua orang cakap macam itu. Mengapa awak beriman kepada Nabi dan Rasul? Semua orang cakap macam itu. Akidah macam itu belum sempurna. Ustaz tidak kata tidak sah, tapi belum sempurna. Itu sebabnya rujukan akidah dua saja. Rujukan akidah dua saja. Apa kata Allah, apa kata Rasul. Itu sebabnya dalam membahas bab akidah, termasuk rukun iman yang ketiga ini, iman pada Rasul dan Nabi, Ustaz akan senantiasa sertakan apa Allah kata perkara itu dalam Al-Quran dan apa Rasul kata. Dan hadis itu mesti sahih pula. Tak boleh hadis yang daif. Sebab hadis yang daif, dia hanya membawa result atau natijah zan. Zan maknanya sangkaan. Akidah, keyakinan tidak boleh merujuk atau referensinya tidak boleh sesuatu yang zan. Mesti pasti. Oleh sebab itu, dalam bab hadis, sebagai rujukan akidah, mesti hadis yang sahih. Okey, kita setelah Ustaz sebut sebagai mukaddimah, Ustaz akan mula. Iman kepada Rasul dan Nabi. Apa makna iman kepada Rasul dan Nabi? Apa makna? Kita beriman kepada semua Rasul dan Nabi. Tak boleh beriman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Tak boleh. Semua Rasul dan Nabi kita mesti imani. Rasul dan Nabi yang telah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala nama-nama mereka di dalam kitabnya Al-Quran. Dan beriman bahwa Allah juga mengutus rasul-rasul dan nabi-nabi selain mereka yang tidak dapat diketahui namanya dan jumlah mereka secara pasti melainkan dalam ilmu Allah. Ustaz, kita mesti beriman juga ke selain 25 rasul? Yes, wajib. Apa sebab? Coba dengar firman Allah dalam surat Ghafir atau surat Al-Mu'min ayat yang ke-78. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna 'alaik wa minhum man lam naqsus 'alaik. Terjemahan ayat. Dan sesungguhnya telah kami utus beberapa orang rasul sebelum kamu. Allah kata, "Hai Muhammad, kami telah utus beberapa rasul sebelum kamu. Di antara mereka ada yang kami ceritakan kepadamu, dan di antara mereka ada pula yang tidak kami ceritakan." Lihat, "Hai Muhammad, kami telah utus rasul sebelum kamu. Cuma rasul-rasul itu ada yang kami ceritakan dan ada pula yang tidak kami ceritakan." Al-Quran surah 40 atau surah Ghafir atau surah Al-Mu'min ayat 78. Atas dasar itu, tidak cukup kita hanya percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga belum cukup kita hanya percaya kepada Adam, Nuh, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Shu'aib, Harun, Musa, Daud, Sulaiman, Zulkifli, Yunus, Ilyas, Al-Yasa. Okey?
kita hafal, itu pun masih belum cukup. Sebab Allah sebut dalam ayat tadi, Allah juga utus rasul-rasul yang nama-nama mereka tidak Allah sebut dalam Quran. Ini maksudnya. Kita bukan hanya percaya kepada 25 rasul yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, tapi lebih banyak daripada itu. Lebih banyak daripada itu. Malah ada riwayat yang mengatakan rasul jumlahnya ada 215. 215 rasul. Malah ada riwayat mengatakan nabi pula jumlahnya 24,000. Cuma semuanya itu tidak disebut. Cuma digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jumlah nabi dan rasul itu sebenarnya banyak. Kita mesti percaya ada lagi rasul dan nabi yang tidak disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Nah, sekarang kita berpindah. Minta maaf ya, Ustaz, terpaksa ikuti disiplin karena hari ini dalam pertemuan ini kita akan tamatkan 8 muka surat. 8 muka surat, 8 halaman yang berkaitan dengan rasul dan nabi. Dan ini sesi pertama. Ini bahagian pertama. Ada 2 bahagian lagi. Sebab semuanya pembahasan tentang iman pada nabi dan rasul ada 24 halaman. Jadi kita bagi 3. Hari ini 8 muka surat. Next week 8 muka surat dan satu lagi bahagian ketiga juga 8 muka surat. 8 muka surat menurut kitab Ustaz ya. Kitab Ustaz ini adalah kitab yang terbaru yang akan dicetak, bukan yang ini. Tapi ini dia punya hard copy. Soft copy-nya itu yang Ustaz kirim dalam bentuk PDF. Ini edisi baru. Mungkin akan memiliki kulit yang lain, bukan kulit ini. Pembahasan dalam edisi baru tentang Nabi dan Rasul 24 muka surat. Pagi ini kita akan hanya bahas 8 muka surat atau 8 halaman. Okey. Setelah kita tahu, selain daripada rasul-rasul yang telah kita sedia tahu, juga ada rasul-rasul dan nabi-nabi yang tidak sebut namanya. Semuanya kita mesti imani. Perbezaan antara nabi dan rasul. Nabi ialah orang yang mendapat wahyu daripada Allah. Hanya untuk dirinya dan keluarganya saja. Itu nabi. Mereka tidak diwajibkan menyampaikan kepada orang lain. Itu definisi atau ta'rif nabi. Adapun rasul ialah orang yang mendapat wahyu daripada Allah. Selain untuk dirinya, keluarganya juga diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan wahyu tersebut kepada kaumnya. Maknanya rasul ada kaum, ada umat. Sedangkan nabi tidak punya umat. Kesimpulannya, semua rasul adalah nabi, semua rasul adalah nabi, tapi tidak semua nabi adalah rasul. Oleh itu, derajat rasul adalah lebih tinggi dan lebih mulia jika dibandingkan dengan derajat nabi saja. Itu perbezaan nabi dengan rasul. Sama-sama dapat wahyu daripada Allah, tapi nabi hanya untuk dirinya dan untuk ahli keluarga saja. Nabi tidak punya umat. Itu sebabnya nabi pertama adalah Nabi Adam, betul? Tapi rasul pertama bukan Adam. Sebab Adam tidak punya umat. Adam hanya ada anak cucu, isteri dan anak cucu, keluarga dan anak cucu. Itu sebabnya Nabi Adam bukan rasul. Beliau hanya nabi, tapi nabi pertama adalah Nabi Nuh. Sebab Nabi Nuh memiliki umat. Okey.
Nah, sekarang kita pindah lagi ke topik berikutnya. Para nabi dan rasul yang wajib diketahui. Walaupun nabi dan rasul itu sangat banyak jumlahnya, namun demikian yang wajib kita ketahui, nama-nama mereka hanya 25 orang sahaja. Nabi dan rasul yang kita wajib ketahui adalah 25 sahaja. Ada yang nabi saja, ada yang nabi dan rasul. Hal ini disebabkan karena kalau ditanya mengapa hanya 25 Pak Ustaz, jawabnya karena hanya 25 nabi dan rasul saja yang disebut nama-nama mereka di dalam Al-Quran. Mereka ialah Adam, Nuh, Idris, Saleh, Ibrahim, Hud, Lot, Yunus, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa, Harun, Al-Yasa', Zulkifli, Daud, Zakaria, Sulaiman, Ilyas, Yahya, Isa, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu semua gabungan nabi dan rasul yang Allah maklumkan. Atas dasar inilah barangkali kita sudah belajar beberapa hari yang lalu mengapa Nabi Khidir dipertikaikan kenabiannya. Nabi Khidir dipertikaikan kenabiannya. Apa sebab? Sebab semua nabi Allah akan gunakan istilah dia adalah nabi. Tapi untuk Khidir Allah tidak sebut dia sebagai nabi. Sebagian ulama berpendapat dia adalah wali Allah. Sebagian ulama mengatakan dia juga adalah nabi sebab dia terima wahyu. Sebab wali tidak terima wahyu. Sebab dia mendapat pengajaran ilmu daripada Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita teruskan. Setiap mukmin dan mukminat wajib mempercayai semua rasul dan nabi secara terperinci atau tafsili. Jadi rasul dan nabi 25 itu mereka mesti percayai secara tafsili. Tafsili maknanya secara detail, secara rinci. Maksudnya jika kepada seseorang ditanya tentang nama salah seorang rasul dan nabi di atas, maka dia tidak boleh mengingkari kenabiannya. Dan tidak pula boleh mengingkari kerasulannya kalau dia adalah seorang rasul. Barang siapa mengingkari kenabian salah seorang dari nabi daripada mereka atau mengingkari kerasulannya jika ia seorang rasul, maka dia dihukumkan kafir. Kafir. Lihat tu betapa perlunya kita beriman kepada rasul. Sebab bila tidak beriman pada rasul, hukumnya kafir. Macam mana Ustaz? Walaupun dia tidak hafal 25 rasul dan nabi itu, walau tidak hafal, tapi paling kurang, awak percaya tak Zulkifli itu adalah salah seorang rasul? Percaya? Awak hafal tak Shu'aib itu adalah salah seorang rasul? Percaya? Itu pun dah cukup. Jangan sampai menafikan. Walaupun dia tidak hafal urutannya. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf. Ustaz dah hafal 25 itu sejak tadika lagi. Sebab kita dulu disuruh menghafalkannya. Tetapi hafalan tidak mustahak. Yang mustahak bila ditanya, makcik, Sulaiman itu ada tak rasul yang bernama Sulaiman? Ada. Walaupun beliau tidak hafal urutannya. Itu maksudnya wajib beriman secara tafsili. Barang siapa yang mengingkari kenabian, maaf, tetapi tidak dihukumkan kafir, tetapi tidak dihukumkan kafir jika ia seorang awam. Dia orang yang awam sangat, tidak suka atau tidak belajar ilmu agama. Tetapi tidak dihukumkan kafir jika dia seorang awam.
Melainkan dia jika keingkaran itu terjadi setelah dia mengetahui atau memiliki ilmu tentangnya. Kalau ada orang yang tidak dengar sama sekali tentang nama-nama Rasul, sedangkan dia orang Islam, tak boleh kita katakan dia kafir kalau dia tidak tahu. Karena dia orang awam. Tapi bagi kita yang suka membaca, yang suka mendengar, mesti yakini 25 Rasul yang telah disebut oleh Allah tadi. Adapun para nabi dan rasul yang tidak diceritakan oleh Al-Quran, ini dia. Adapun terhadap rasul dan nabi yang tidak diceritakan nama-nama mereka dalam Al-Quran, maka kita hanya diperintahkan agar mempercayai atau mengimani mereka secara garis besarnya saja atau secara ijmali. Kalau tadi tafsili, rinci, detail, ijmali maknanya secara global. Macam Ustaz pernah sebut, insya-Allah nanti hari Khamis kita akan belajar Asmaul Husna. Hari Selasa, esok cuti, hari Selasa kita akan belajar Juz Amma, Juz 30. Hari Khamisnya Asmaul Husna. Ustaz ingin ingatkan, berapa nama-nama Allah semuanya? Jawabnya sangat banyak. Berapa nama-nama Allah yang wajib kita ketahui untuk syarat masuk syurga? Jawabnya 99. Ini tertera di dalam hadis Nabi. Itu tidak bermakna nama Allah hanya 99. Yang kita wajib tahu 99. Nama Allah bukan hanya 99. Nanti kita akan bahas. Rasul dan Nabi sangat banyak. Yang wajib kita ketahui hanya 25. Yes, prinsipnya sama dengan Al-Asma'ul Husna. Maksudnya, kita tidak dibenarkan mengatakan kerasulan atau kenabian seseorang selama Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menggolongkannya ke dalam golongan Nabi atau Rasul. Itu maksudnya. Yang disebut hanya 25. Lalu kita sebut pula Oceanu, A, B, C. Padahal A, B, C, D itu tidak ada dalam 25. Tidak boleh kita mengatakan mereka itu Nabi atau Rasul. Nabi atau Rasul sangat tertakluk dengan apa kata Allah dan apa kata Rasul. Bukan boleh direka-reka. Nah sekarang kita berpindah lagi. Ulul Azmi. Nah siapa pula Ulul Azmi? Kita baca dulu. Asal perkataan Al-Azmi adalah kesungguhan dan keteguhan hati. Yang dalam bahasa kita Melayu, azam. Betul tak azam itu salah satu daripada rukun taubat nasuha? Tinggalkan dosa. Yang kedua menyesal. Yang ketiga al-azmu. Azam. Bertekad kuat untuk tidak mengulanginya lagi. Jadi al-azmi asalnya azam. Iaitu keteguhan hati. Atau tekad yang bulat. Di dalam Al-Quran terdapat isyarat yang menunjukkan bahawa faktor utama yang terdapat di dalam sifat al-azmi adalah sabar dan taqwa. Sabar dan taqwa. Sabar dan taqwa kepada Allah. Coba perhatikan ayat ini. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dzalika min azmil umur. Jika kamu bersabar dan bertakwa, maka sesungguhnya yang demikian itu termasuk urusan yang patut diutamakan. Azmil umur. Syaratnya apa untuk mendapat azam? Mesti sabar dan takwa. Okey. Firman Allah yang lain. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Maka bersabarlah kamu seperti kesabaran orang-orang yang mempunyai keteguhan hati
dari rasul-rasul. Itu makna asal. Ini yang Ustaz maksudkan. Bukan saja sekedar yakin para nabi dan rasul ada 25, dari 25 itu 5 daripadanya ini yang top 5, yang paling hebat dari semua rasul itu ada 5. Kita juga mesti tahu apa makna azam. Apa dalil orang itu dikatakan sebagai orang yang sudah ada azam. Ini faedahnya kita belajar dengan dalil. Bukan ustaz cakap, Allah yang cakap. Dan menurut kebanyakan para ulama, bahawa para rasul yang termasuk ke dalam golongan ulul azmi ada 5 orang. Iaitu Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana kita tahu? Ini yang Ustaz maksudkan. Surat Al-Ahzab ayat 7 ada menyebut kelima-lima rasul ulul azmi ini. Coba perhatikan ayat ini. Wa idz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadna minhum mitsaqan ghaliza. Dan ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari nabi-nabi. Allah telah membuat perjanjian dengan nabi-nabi. Siapa nabi itu? Daripada kamu sendiri. Siapa kamu sendiri? Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nuh dan Ibrahim dan Musa dan Isa putra Maryam. Dan kami telah mengambil dari mereka perjanjian yang teguh. Kata ulama, dari ulul azmi yang 5 itu disebut Nabi Muhammad dahulu. Walaupun tidak disebut nama beliau, tapi dengan menyebut minka, daripada engkau. Engkau di situ adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru Nuh, baru Ibrahim, baru Musa, baru Isa. Ini memberi isyarat. Walaupun 5 rasul itu rasul yang paling istimewa, yang paling banyak diuji oleh Allah, namun kedudukan yang 5 itu Nabi Muhammad yang pertama. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah sebagaimana yang Allah telah mulai dengannya dalam Al-Quran. Kita dah sebut perkara ini berkali-kali. Dan dalam hal ini, minka, daripada engkau dahulu Nabi Muhammad. Baru Nuh, baru Ibrahim, baru Musa dan Isa. Itulah sebabnya mengapa. Walaupun baginda diangkat sebagai Rasul terakhir. Tapi justru baginda lah yang mendapat gelaran Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Penghulu semua Nabi dan Rasul. Penghulu semua Nabi dan Rasul. Walaupun baginda telah diangkat menjadi rasul terakhir, tapi justru baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masuk syurga dahulu sebelum nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain. Allahu akbar. Nah, sekarang kita masuk ke bab berikutnya. Apa dia bab berikutnya? Tugas-tugas para rasul. Setelah kita mengetahui apa makna iman pada Nabi dan Rasul, setelah kita tahu Rasul itu bukan hanya 25, ada lagi selain itu, lebih banyak lagi, cuma tak disebut dalam Al-Quran. Setelah kita tahu apa bezanya Nabi dengan Rasul, setelah kita tahu Rasul yang paling istimewa adalah Ulul Azmi, nah sekarang kita masuk ke bab tugas utama para rasul. Apa dia tugas utama para rasul? Sungguh banyak tugas para rasul yang diutus oleh Allah kepada makhluknya. Sungguh banyak.
Dan di antara tugas mereka yang paling utama, pertama sekali, tabsyir dan inzar. Tabsyir dan inzar. Ini satu istilah yang sangat popular di dalam ilmu akidah. Tabsyir, iaitu penyampai berita gembira. Inzar pula pemberi peringatan. Apa beza dua istilah ini? Maksudnya, menyampaikan berita gembira itu tabsyir. Kepada siapa berita gembira itu perlu disampaikan oleh Rasul? Semua Rasul, yaitu kepada umatnya, akan keredaan Allah, ganjaran pahala dan syurga, sehingga mereka beriman pada Allah dan Rasul-Rasulnya serta mematuhi mereka. Itu dari sudut tabsyir, penyampai berita gembira. Ustaz buat contoh. Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang fadilat menuntut ilmu? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Ini namanya tabsyir, berita gembira. Oleh sebab itu kita seronok, kita happy menghadiri majlis-majlis macam ini. Nabi yang sebut, ini termasuk tabsyir. Hadis lain, beri makanlah orang lain, khasnya orang yang memerlukan makanan. Beri salamlah, hubungkan silaturrahim. Yang keempat, hendaklah senantiasa bercakap benar. Yang kelima, lakukan salat malam ketika orang lain sedang tidur nyenyak. Tadkhulul jannata bisalam. Niscaya kamu akan masuk syurga dengan selamat. Termasuk apa ini? Ini yang dipanggil dengan tabsyir. Tabsyir. Siapa melakukan salat sunat 2 rakaat sebelum subuh, maka dia layak mendapat ganjaran yang kalau mau dihitung, memenuhi antara langit dan bumi. Ganjarannya, pahalanya. Ini termasuk tabsyir. Dan juga menyampaikan peringatan atau inzar kepada umatnya. Inzar atau peringatan kepada umatnya akan kemurkaan Allah, siksaan Allah dan neraka jika mereka ingkar dan berbuat maksiat. Ini sebagaimana firman Allah. Coba perhatikan ayat ini. Di dalam ayat ini ada dua-dua, tabsyir dan inzar. Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Faman amana wa aslah fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Walladzina kazzabu biayatina yamassuhumul azabu bima kanu yafsukun. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Sekali lagi ya Ustaz ulang. Ayat-ayat ini tak perlu dihafal. Cuma perlu difahami. Sudah difahami, lalu diyakini tanpa ragu. Sebab semua perkataan Allah adalah benar belaka. Itu sebabnya awal-awal Quran lagi Allah dah sebut. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun di dalamnya keraguan di dalamnya. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Coba perhatikan terjemahannya.
Dan tidaklah kami mengutus para rasul itu, tidak. Kami tidak utus rasul itu, melainkan untuk memberi kabar gembira dan memberi peringatan. Lihat, Allah sebut matlamat dia utus rasul kepada umat manusia. Ada dua tugas utama, tabsyir dan inzar. Barang siapa yang beriman dan mengadakan perbaikan, maka tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Maknanya bila ikut Rasul, dengan berita gembira yang disampaikan oleh mereka, tak payah takut menyangkut masa depan. Dalam kubur, di padang mahsyar, tak payah takut menghadapi itu. Dan tak perlu bersedih hati mengenang dalam kubur apa yang tidak dilakukan zaman silam. Mengapa ya dulu tidak attend kelas, mengapa ya dulu tidak patuhi Allah, mengapa ya dulu, itu maknanya bersedih. Oleh sebab itu, bila tabsyir yang disampaikan oleh Rasul, buat ini, buat ini, buat ini, jauhi itu, jauhi itu, jauhi itu maknanya kita tak payah takut menghadapi masa depan. Tetapi sebaliknya, barang siapa yang beriman, barang siapa yang beriman, Ustaz ulang sekali lagi, barang siapa yang beriman dan mengadakan perbaikan, maka tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Ya, ini namanya tabsyir. Apa sambungan Allah? Apa sambungan ayat? Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, maka akan ditimpa siksa disebabkan mereka selalu berbuat fasik. Fasik maknanya durhaka. Suruhan Allah tidak dibuat. Larangan Allah dilanggar. Itu namanya fasik. Bahasa kita durhaka. Siaplah orang tersebut. Disuruh oleh Allah, disuruh oleh Rasul, tak buat. Justru larangan Rasul yang dia langgar, orang tersebut, kalau tidak segera taubat, neraka tempatnya. Siksaan menunggu di sana. Jadi sekali lagi, ayat ini adalah dalil memang benar Rasul diutus oleh Allah dengan dua tujuan tadi. Tabsyir dan inzar. Oleh sebab itu, orang-orang yang mempertikaikan Rasul. Hari ini, kita telah jumpa ada satu orang, bukan orang kafir, orang Islam. Mungkin para jamaah dah tahu atau belum tahu, tapi perkara ini wujud. Orang Islam yang mempertikaikan atau yang berkata, apa dia? Kalau Allah itu mencipta makhluk, siapa pula yang mencipta Allah? Ada pertanyaan itu yang muncul dari seorang peguam yang cukup diviralkan hari ini, sampai bertanya, kalau Allah itu mencipta makhluknya, hamba-hambanya, segala-galanya Allah cipta, dia tanya, siapa pula yang mencipta Allah? Coba dengar apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap orang seperti itu. Apa kata Nabi? Apabila kamu dengar atau hati kamu berbisik, hati kamu berkata, lalu terfikir, kalau Allah mencipta segala-galanya, lalu hati kecil kita berkata, siapa pula ya yang mencipta Allah? Kata Nabi,
bila ada gurisan seperti itu maknanya gurisan daripada syaitan. Kamu hendaklah segera menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jangan diteruskan lagi pertanyaan itu. Sebab apabila nanti dijawab, kita dicipta oleh Allah, Allah dicipta oleh itu. Nanti akan ditanya lagi, yang itu tuh siapa yang cipta? Siapa yang cipta? Siapa yang cipta? Karena itu bisikan datangnya dari syaitan, maka segera mulutmu ucap a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Maknanya confirm pertanyaan-pertanyaan itu sebenarnya adalah datang daripada syaitan. Oleh sebab itu bila ada hari ini, walaupun dia seorang peguam terkenal, pandai bercakap, bila sampai bertanya macam itu, katakan saja a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab orang itu sebenarnya syaitan insan. Macam itu bila kita faham dan belajar mananya tabsyir, mana inzar. Yang suruh menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu tadi, Nabi Muhammad, itu adalah inzar. Sebab pertanyaan macam itu berbahaya. Pertanyaan macam itu berbahaya. Tak perlulah Ustaz sebut di sini nama peguam itu, semua tahu. Allahu Akbar. Oleh sebab itu, barulah selamat. Kita selain belajar Quran, juga belajar sunnah Nabi. Dan sunnah Nabi itu adalah perbuatan Nabi, ucapan Nabi, ketetapan Nabi, dan sifat Nabi. Okey. Nah sekarang kita berpindah kepada tugas para rasul yang kedua. Tugas rasul yang kedua adalah untuk agar umat beribadat hanya kepada Allah. Dengan kata lain, tugas para rasul, semua rasul tanpa kecuali, sejak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya bertugas menyampaikan kepada keluarganya, kalau dia nabi, menyampaikan pada keluarga dan umatnya, kalau dia rasul, sembahlah Allah yang Maha Esa. Itu tugas semua rasul. Maksudnya semua rasul diutus oleh Allah agar mereka melaksanakan tugas yang paling pokok dan asas, yaitu agar mereka menyuruh umat manusia beribadat hanya kepada Allah, mendirikan agamanya serta mentauhidkannya, sama ada dalam rububiyahnya atau asma wa sifatnya atau uluhiyahnya. Nah, istilah-istilah ini sudah kita bahas dulu ketika belajar iman pada Allah. Rububiyahnya bila menyangkut perbuatan-perbuatan Allah, asma wa sifat bila menyangkut nama-nama dan sifat-sifat Allah, dan uluhiyah. Uluhiyah maknanya yaitu keyakinan hanya Dia saja yang berhak dan layak disembah, tidak yang lain. Nah, bila ditanya, Ustaz, tentang tugas para rasul itu, mana dalilnya, mana hujahnya? Ini dia. Ini yang Ustaz katakan. Keyakinan mesti dibina di atas dalil, bukan cakap orang. Semua orang cakap macam itu. No. Itu sebabnya dalam pertanyaan mukar wa nakir nanti di alam kubur, tak boleh kita katakan, bila ditanya, kamu percaya tak pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau dijawab percaya, mengapa kamu percaya? Semua orang cakap macam itu. Itu bukan dalil. Kamu beriman tak Al-Quran itu kalamullah? Percaya? Apa dalilnya? Semua orang cakap macam itu. Kamu percaya tak adanya hari akhirat, hari berbangkit? Percaya? Siapa cakap begitu? Semua orang cakap macam itu. Itu bukan dalil. Dan iman macam itu tak diterima. Sebab itu bab akidah. Walaupun kita tidak hafal dalilnya, tak hafal, tapi kita perlu katakan, disebut dalam Al-Quran. Walaupun ayatnya tak hafal. Sebagaimana umpamanya, tugas para rasul mengajar umatnya agar mentauhid pada Allah. Ini dalilnya.
Katakan saja ayat 25 dari surat Al-Anbiya. Allah berfirman, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaih annahu la ilaha illa ana fa'budun." Allah yang cakap. Allah yang cakap. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, melainkan kami wahyukan kepadanya bahwa tiada Tuhan yang berhak melainkan Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak melainkan aku, kata Allah. Maka sembahlah olehmu sekalian akan daku, yakni aku di sini maksudnya adalah Allah Azza wa Jalla. Okey. Semua kita dah yakin perkara ini. Malah dulu kita pernah sebut. Kata Nabi, semua rasul bapaknya satu, tapi lain ibu. Barangkali jemaah masih ingat. Ucapan itu membawa makna semua rasul bapaknya satu, yaitu akidah, tauhid. Semua rasul membawa ajaran sembahlah Allah yang Maha Esa. Semua rasul. Tapi ibu mereka masing-masing berbeza. Itu pula ibu itu maksudnya syariat. Walaupun namanya sama, salat, puasa, zakat, haji, tapi cara melakukannya berbeza antara satu rasul dengan rasul yang lain. Itu maksudnya ibunya berbeza. Nah sekarang kewajiban terhadap rasul. Apa kewajiban kita terhadap rasul? Di antara kewajiban kita sebagai kaum mukmin dan mukminat terhadap para rasul ialah seperti berikut. Di sini Ustaz ada himpun 4 kewajiban kita terhadap rasul. Pertama, membenarkan semua rasul. Kita mesti membenarkan. Setelah beriman kepada para rasul dan kerasulan mereka, maka kita mestilah membenarkan semua mereka tanpa membezakan antara satu rasul dengan rasul yang lain. Barang siapa yang beriman kepada sebahagian rasul dan mengingkari sebahagian rasul yang lain, atau membenarkan sebahagian mereka dan mendustakan sebahagian yang lain, maka kafirlah mereka berdasarkan keterangan nas dari Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Coba lihat ayat 150, 151 dari surat An-Nisa. Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhizu baina dzalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Sesungguhnya orang-orang kafir kepada Allah dan Rasul-Rasulnya dan bermaksud membeza-bezakan antara keimanan kepada Allah dan Rasulnya dengan mengatakan kami beriman kepada yang sebahagian dan kami kafir ingkar terhadap sebahagian yang lain, serta bermaksud dengan perkataan itu mengambil jalan tengah di antara yang demikian, iman dan kafir. Mereka itulah orang yang kafir sebenar-benarnya. Lihat. Kesimpulan ayat ini. Beriman dengan sebahagian rasul, menafikan sebahagian rasul yang lain, hukumnya kafir. Allah sebut, ulaika humul kafiruna haqqa. Merekalah kafir yang hakiki. Sebenar-benar kafir. Bila
bila kita beriman pada Rasul, tapi tidak beriman pada Rasul yang lain. Oleh sebab itu nasihat Ustaz, walaupun kita tidak setuju dengan Yahudi, tapi jangan sampai kita menafikan kerasulan Nabi Musa yang diutus pada Nabi kepada Yahudi. Walaupun kita tidak setuju dengan orang Nasrani Kristian, jangan sampai kita tidak percaya pada Isa. Musa, Isa adalah Rasul. Malah bukan hanya itu. Zulkifli, Al-Yasa, Zakaria, Yahya, Nabi Adam, Nabi Nuh, semua kita mesti percaya. Percaya ya, maknanya yakini mereka itu Rasul. Bukan maknanya ikut ajaran mereka. Ajaran mereka untuk umat mereka. Kita tak boleh ikut ajaran mereka. Ajaran mereka untuk mereka. Ini kita sebut ibu yang berbeza. Syariat berbeza. Lihat. Kita ikut ajaran para rasul terdahulu pun tak boleh. Apalagi hari ini. Kita utamakan pelajaran ajaran tuan guru, kiai, habib, ulama, ketepikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, lagi tak boleh. Ikut ajaran rasul-rasul yang confirm adalah rasul terdahulu saja tak boleh, apalagi yang bukan berderajat rasul. Okey, kewajiban kita yang kedua, membenarkan semua rasul, itu yang pertama. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit dalil, semua kita hafal ayat second last dari surat Al-Baqarah. La nufarriqu baina ahadim mir rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Setelah diawali ayat itu dengan amanar rasul, kan ada bahagiannya la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Kami tidak membeza-bezakan antara satu rasul dengan rasul yang lain. Maknanya kita mesti yakini, percayai semua rasul. Yang kedua, kewajiban kita terhadap rasul, wajib taat dan patuh kepada mereka. Setiap mukmin dan mukminat wajib mematuhi ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dilarang menyalahinya, sebab mematuhi rasul sebenarnya termasuk ke dalam mentaati Allah. Demikian juga sebaliknya. Itu sebabnya kata Nabi, siapa taat pada aku bermakna dia taat pada Allah. Siapa yang ingkar pada aku bermakna dia ingkar pada Allah. Sebab dulu kita pernah bahas, walaupun Allah dan Rasul itu berbeza haknya, tapi ada satu hak yang sama betul, hak Allah dengan hak Rasul. Hak apa itu? Ini yang dipanggil dengan hakut ta'ah, hak ketaatan. Firman Allah ayat 80 surat An-Nisa, wa may yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Siapa taat pada Rasul bermakna dia taat pada Allah. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Dan barang siapa yang berpaling dari ketaatan, maknanya tidak mau taat kepada Rasul, maka kami tidak mengutusmu, hai Muhammad, untuk menjadi pemelihara bagi mereka. Maknanya, tugas Nabi menyampaikan saja. Mau ikut, silakan. Tak mau ikut, terserah kamu. Mudah-mudahan kita berdoa pada Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golong orang-orang yang senantiasa taat kepada Rasulullah. Sebab taat pada Rasul sama hukumnya dengan taat kepada Allah. Okey, yang ketiga. Yang ketiga, wajib meyakini bahawa mereka semua terdiri daripada manusia lelaki yang paling sempurna ilmu dan amalannya dan paling mulia akhlaknya. Allah SWT berfirman dalam Al-Quran bahawa Nabi dan Rasul itu semuanya laki-laki. Tidak ada wanita. Ini ayatnya. Wa ma arsalnaka qablaka illa rijalan nuhihi ilaihim. Kami tidak mengutus rasul-rasul sebelum kamu, Muhammad, melainkan beberapa orang laki-laki yang kami beri wahyu kepada mereka. Sebabnya kaum wanita, tolong jangan jealous.
Jangan tidak puas hati. Tak adil lah Ustaz. Allah, mengapa hanya pilih laki-laki saja, tidak perempuan? Allah lebih tahu. Allah lebih tahu. Barangkali wanita ada masa-masanya tertentu yang dia tidak boleh salat, tidak boleh puasa, tak boleh masuk masjid. Kalaulah Rasul ada dari kalangan wanita, tergendalalah ajaran Allah. Itu di antara hikmahnya. Jangan kita pertikaikan. Adapun yang keempat tugas para rasul. Alhamdulillah 8 muka surat ini dapat kita selesaikan dengan baik dalam masa 1 jam. Yang terakhir, yang keempat, tugas para rasul. Wajib meyakini. Maksud, maaf Ustaz ulang, kewajiban kita terhadap rasul. Setelah kita sebut tadi, yang pertama, membenarkan semua rasul. Yang kedua, kita wajib taat dan patuh kepada mereka. Yang ketiga, wajib meyakini semua rasul itu adalah orang pilihan Allah dari kalangan laki-laki. Dan yang keempat, kewajiban kita terhadap rasul, wajib meyakini bahwa mereka tidak memiliki sedikit pun ciri-ciri ketuhanan. Wajib meyakini bahwa para rasul itu sedikit pun tidak memiliki sifat-sifat ketuhanan atau ciri-ciri khas ketuhanan. Mereka tidak memiliki manfaat dan mudarat, serta tidak dapat memberi kesan melainkan dengan iradat atau kehendak Allah. Oleh sebab itu, bila minta sesuatu, jangan minta pada rasul. Minta mesti kepada Allah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya kepada Engkau saja kami beribadat dan hanya kepada Engkau saja kami memohon pertolongan. Bukan pada rasul minta pertolongan. Bukan. Sebab memohon pertolongan termasuk ibadat dan ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Mereka juga tidak mengetahui perkara gaib melainkan apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Para rasul tak tahu perkara gaib kecuali apa yang Allah kehendaki. Itu sebabnya gaib yang diketahui oleh para rasul dipanggil dengan gaib idhafi. Sedangkan perkara gaib yang hanya Allah saja mengetahui, rasul dan malaikat pun tak tahu, itu namanya gaib hakiki. Bila kiamat akan terjadi, bila kita akan mati, semuanya itu hanya diketahui oleh Allah. Tapi ada beberapa perkara gaib yang diberitahu oleh Allah kepada rasul-rasulnya melalui wahyu, itu namanya gaib idhafi, gaib tambahan. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman, "Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma syaa Allah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu minal khair wa ma massani as-su' in ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun." Terjemahan ayat. Katakan hai Muhammad, Allah suruh Nabi Muhammad katakan kepada umatnya, aku tidak berkuasa menarik kemanfaatan bagi diriku dan tidak pula menolak kemudaratan. Tak mampu aku. Sama ada menolak kemudaratan yang telah ditetapkan oleh Allah atau mendatangkan manfaat untuk diriku, tak mampu aku. Kecuali yang dikehendaki oleh Allah. Kehendak Allah itu lain. Bila Allah kehendaki. Tapi dari aku sendiri, memberi manfaat terhadap diriku, atau menolak mudarat yang akan menimpa diriku, aku tak kuasa. Kecuali atas kehendak Allah. Dan sekiranya aku mengetahui yang gaib,
tentulah aku membuat kebaikan sebanyak-banyaknya dan aku tidak akan ditimpa kemudaratan. Aku tidak lain hanyalah pemberi peringatan dan pembawa berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Nah, diulang lagi oleh Allah bahwa di antara tugas Nabi itu adalah tabsyir dan inzar. Itu sebabnya kita wajib meyakini bahawa pada mereka tidak sedikit pun memiliki ciri-ciri ketuhanan. Sebagaimana dakwaan orang-orang Nasrani Kristian, bahawa Isa itu ada unsur ketuhanan. Itu sebabnya dipanggil Tuhan Anak. Begitu juga dakwaan orang-orang Yahudi, Uzair itu anak Tuhan. Sebagaimana dakwaan orang-orang musyrikin, malaikat itu anak Tuhan. Tak. Bagi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun sangat tinggi kedudukannya di sisi Allah, kita tidak sampai dan tak boleh mendakwa bahawa Nabi Muhammad itu anak Tuhan. No. Itu sebabnya Ustaz ada sebut ketika menafsirkan surah Al-Kahfi ayat yang terakhir, qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan hai Muhammad pada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu juga. Kamu makan, aku makan. Kamu tidur, aku tidur. Kamu kawin, aku juga kawin. Kamu punya anak cucu, aku juga punya anak cucu. Kamu letih, aku juga letih. Kamu ngantuk, aku juga ngantuk. Kamu tidur, aku juga tidur. Kamu mati, aku juga wafat. Exactly, sama betul. Manusia, Nabi Muhammad manusia biasa. Yuha ilayya. Hanya saja beza aku dengan kamu, kepada aku diturunkan wahyu. Annama ilahukum ilahu wahid. Tapi ingat, walaupun aku diterima wahyu, tapi Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa. Jangan, maksudnya jangan kamu mendakwa pada diriku ada unsur ketuhanan. Itu sebabnya kita dapati di dalam masyarakat kadang-kadang mereka tahu perkara gaib, padahal itu tidak ada dari Al-Quran. Allah tak sebut. Nabi Muhammad juga tidak sebut. Disebut pula ini fadilatnya, dia akan dapat begini. Selama sekian hari dia akan ditanya oleh Munkar wa Nakir, kalau orang beriman 7 hari, kalau orang munafik 40 hari. Dari mana itu semua? Allah tak pernah sebut. Rasul tak pernah sebut. Oleh sebab itu, ceramah-ceramah jenis macam itu, subhanallah, hati-hati. Hati-hati. Sebab bila kita yakin, bermakna kita telah menyengutukan Allah. Maknanya kita juga mendakwa ada orang tertentu yang tahu perkara gaib. Ustaz kira untuk bab ini sampai di sini dulu. Mungkin kalau ada pertanyaan, silakan. Ada pertanyaan? Assalamualaikum Ustaz. Ummu Atifah. Semalam saya baca surat Al-Kalam. Al-Qalam. Dan tafsir secara harfiah. Pada permulaannya ayat Allah bersumpah demi qalam. Dan ayat seterusnya membela, menceritakan tentang kemuliaan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala khuluqin azim. Nabi Muhammad memiliki akhlak yang agung. Seterusnya Allah memerintahkan pula supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mentaati golongan-golongan buruk akhlaknya. Nabi Muhammad diperintahkan supaya jangan mentaati golongan yang buruk akhlaknya. Dan ayat seterusnya menceritakan kisah pemilik kebun yang tamak, kedekut. Ayat 35 hingga 41 pula pertanyaan Allah kepada orang-orang kafir. Akhir sekali tentang Al-Quran sebagai suatu peringatan. Saya mohon agar Ustaz beri tafsiran secara maknawiyah, secara ringkas,
atau kesimpulan dari surah itu, sebab saya rasa banyak pengajaran yang dapat diambil untuk jadi pedoman dalam hidup seharian. Maaf, Ustaz, soalannya agak panjang. Memang panjang pun. Dan Ustaz tidak akan jawab sekarang. Ustaz perlu baca dulu. Bukan semua dalam otak Ustaz ini. Ayat sekian banyak tidak ditafsirkan secara maknawiyah. Mungkin salah satu cara dalam Facebook, Ustaz akan tulis nanti agak 1-2 muka surat kesimpulannya. Jadi Puan Ummu Atifah boleh lihat di dalam Facebook nanti. Bukan sekarang masanya. Tidak jawab ini barangkali memakan masa setengah jam. Minta maaf. Satu lagi harapan Ustaz, kalau tanya, jangan panjang-panjang macam ini. Ini bukan pertanyaan online. Habis masa untuk itu saja. Sedangkan banyak pertanyaan yang lain. Pedang Zulfikar. Salam Ustaz. Saya ada soalan, apakah maksud tawassul? Okey. Pertanyaan macam ini. Apa maksud tawassul? Tawassul boleh membawa makna perantaraan. Tawassul juga membawa makna amal-amal yang baik dilakukan sebelum kita berdoa. Ini nanti pembahasan ini akan kita jumpa pada buku 2 akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tawassul terbagi 2. Ada tawassul masyru' dan ada namanya tawassul mamnu'. Tawassul masyru', tawassul yang disyariatkan, yang dibolehkan. Dan satu lagi tawassul mamnu', tawassul yang dilarang. Ustaz terjemahkan dulu makna tawassul yang lebih spesifik. Amalan-amalan yang bagus kita lakukan sebelum kita berdoa. Supaya doa kita lekas dikabulkan oleh Allah. Dan karena ini perkara ibadat, dan ibadat pula ketetapannya mesti ada dalil dari Quran dan Sunnah. Yang ada dalil Quran dan Sunnah yang menggalakkan tawassul. Tawassul yang dibolehkan ada 3 saja. Ini namanya tawassul masyru'. Tawassul yang digalakkan atau yang diperintahkan. Pertama, kita berdoa dengan bertawassul terlebih dahulu menyebut nama-nama Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Wadud. Itu namanya tawassul dengan menyebut nama-nama Allah. Dan Allah suka kita menyebut dan memanggil namanya sebelum memohon. Itu namanya tawassul dengan nama-nama Allah. Atau sifat-sifat Allah. Yang kedua, tawassul melalui amal saleh kita. Kita banyak baca Quran, kita puasa sunat Senin Khamis, kita buat bersedekah. Boleh kita sebut sebelum berdoa, Ya Allah, sudah menjadi amalan saya puasa sunat Senin dan Khamis. Ya Allah, sudah menjadi amalan saya bersedekah setiap pagi RM10 atau RM5 atau RM3. Bila amal itu kita tetap lakukan, kita sebut pada Allah, Allah suka. Lalu kita mohon, Ya Allah, anak saya akan ikut ujian SPM minggu hadapan. Tolong permudahkan, kuatkan ingatannya. Boleh? Yang tak boleh kita sebut kebaikan kita ni kepada sama manusia, pada Allah, Allah suka. Ini namanya tawassul dengan amal saleh. Yang ketiga, kita bertawassul melalui doa orang yang masih hidup. Umar ibn Khattab pernah memberitahu pada Nabi bahawa beliau bercadang akan pergi umrah ke Mekah. Lalu beritahu pada Nabi, kata Nabi, silakan wahai Umar, walakin la tansani fi du'aik. Jangan kau lupa ya, tolong doakan aku sesampainya di Mekah. La tansani fi du'aik. Jangan lupakan aku dalam doamu. Nabi Muhammad pun minta agar Umar berdoa untuknya. Ini memberi isyarat minta doa pada seseorang tak semestinya kepada ustaz, pada orang alim.
Guru umpamanya minta doakan pada murid-muridnya. Murid-murid sekalian, insya-Allah bulan hadapan kalau memang sudah berakhir PKP, Ustaz akan balik ke Batam untuk melihat projek sekolah kita, masjid kita. Tolong doakan mudah-mudahan Ustaz selamat pergi dan balik. Boleh? Dari guru kepada murid, itulah dia petunjuk di antara permintaan Nabi supaya Umar berdoa untuk beliau. Umar juga ketika Madinah dilanda kemarau panjang, lalu Umar datangi uncle-nya Rasul Abbas. Apa kata Umar, wahai Abbas, ketika baginda dulu masih hidup, aku datang pada baginda minta tolong supaya doakan. Kami buat salat al-istisqa. Nabi doa, lalu hujan pun turun. Sekarang baginda telah wafat. Engkau adalah uncle-nya. Tolong doakan untuk kami. Lalu Abbas pun, Pak Cik Rasul berdoa. Tak lama kemudian datang awan hitam dan turun hujan. Ini jenis tawasul yang ketiga yang dibolehkan. Tapi dengan syarat, orang tersebut mesti hidup. Bukan orang yang sudah mati. Kita sebut-sebutkan namanya. Seperti amalan setengah-setengah tarikat. Berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Rifai, berkat Tuan Guru ini, padahal mereka sudah meninggal dunia. No. 3 ini saja yang dibolehkan. Ini namanya tawasul, amal-amal yang kita lakukan ketika kita berdoa, di mana Allah sangat suka, sehingga doa kita lekas dikabulkan. Yes, itu makna daripada tawasul yang Ustaz faham. Ami Yusuf, tadi Ustaz sebut poin 3, yang wajib meyakini Rasul adalah orang pilihan kumpulan lelaki. Okey. Boleh beritahu surah dan ayat Ustaz baca tadi? Oh. Ami tak punya nota ke? Okey. Muka surat berapa bang? Okey. Minta maaf. Walaupun ada dalam nota, mungkin terlepas pandang. Dia adalah surat Al-Anbiya. Surat Al-Anbiya atau surah 21 ayat 7. Surah 21 atau namanya surah Al-Anbiya ayat yang ke-7. Bunyi ayatnya, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Kami tidak mengutus rasul-rasul sebelum kamu wahai Muhammad melainkan beberapa orang laki-laki yang kami beri wahyu kepada mereka. Okey. Al-Mu'min, maaf Al-Anbiya atau surah 21 ayat 7. Assalamualaikum Ustaz. Tadi Ustaz ada sebut meminta tolong ialah suatu ibadat. Jadi hanya boleh minta daripada Allah. Jadi bila kita minta tolong dari orang lain, kita hanya menggunakan orang itu sebagai medium. Medium ke? Jadi kita perlu minta doa daripada Allah dulu sebelum minta pertolongan orang lain. Bagus pertanyaannya Ummu Marsha. Ummu Marsha, ya, ini Puan Majini kalau tak salah. Begini, Ummu Marsha, minta pertolongan ini ada 2 jenis. Ada minta pertolongan yang itu hanya mampu dilakukan oleh Allah sahaja, tidak oleh manusia. Tetapi apabila kita meminta pertolongan dalam perkara-perkara yang manusia mampu melakukannya, hukumnya boleh. Umpamanya kita ketika akan bayar di kaunter supermarket, lalu ketinggalan duit, padahal sudah dihitung
RM90 umpamanya. Lihat kiri kanan, setelah kita periksa tak ada dalam poket kita, pos kita tinggal di rumah ke atau di kereta, ternampak seseorang. Boleh tak tolong saya? Boleh tak tolong saya? Boleh tak pinjamkan saya RM100? Nanti saya bayar. Kita sebut pada kenalan. Itu dia mampu tolong kita. Tak salah, sebab itu mampu. Umpamanya kita order almari atau katil, lalu dihantar di depan rumah kita. Kebetulan kita tak ada di rumah. Lalu kita kata, letakkan saja di depan rumah saya. Dia pun balik. Petugas perabot balik. Begitu kita balik, kita tak mampu angkat sendiri katil atau almari besar atau peti ais. Lalu kita minta telefon jiran, telefon kawan-kawan, boleh tak tolong saya untuk angkat peti ais atau almari ke dalam bilik? Itu minta tolong yang manusia mampu. Nah, yang macam itu tidak ada masalahnya. Yang tak boleh ini, bila kita minta pertolongan, yang hanya mampu melakukannya hanya Allah. Oleh sebab itu, minta tolong kepada pawang. Tahu makna pawang? Yang orang boleh baca mentera-mentera, tolong, saya akan buat kenduri kahwin anak saya minggu hadapan. Sekarang musim hujan. Tolongkan alihkan hujan itu. Nah, alihkan hujan itu bukan kerja pawang. Hanya Allah saja yang mampu mengalihkan hujan atau membuat hari itu tidak hujan. Itu kerja Allah. Permintaan macam itu hukumnya syirik. Ustaz pernah pergi ke Mesir. Ustaz ziarah, namanya Masjid Hussein. Masjid Hussein. Sesampainya masjid tersebut, Ustaz dan keluarga agak heran. Di bahagian mihrab itu, di dalamnya dan di luar mihrab itu, tempat imam menjadi imam, tempat mimbar khatib Jumaat, berkerumun wanita. Semuanya wanita-wanita yang hamil-hamil belaka. Lalu Ustaz tertarik untuk tanya kepada petugas masjid, apa wanita-wanita itu buat? Menurut keyakinan orang sini, bila kita hamil, lalu kita minta pada Allah anak laki-laki ke, anak perempuan ke, makbul. Nah, ini hukumnya syirik. Hukumnya syirik. Minta anak laki-laki, anak perempuan kepada kononnya, karena disitulah dikebumikan kepala Hussein, cucu Nabi yang dibunuh. Keyakinan ini keyakinan. Itu boleh membawa kepada syirik. Jadi sekali lagi, umum marsya, maksud permintaan ini tak boleh kecuali hanya pada Allah dalam perkara-perkara yang hanya Allah saja yang mampu melakukannya. Tapi dalam hal-hal perkara yang mampu dilakukan oleh manusia, ia tidak ada masalah. Wallahu a'lam. Satu lagi Ailia. Ustaz, adakah boleh kita niat berbuat baik sebab kita nak bertawasul dengan Allah untuk mengharap Allah terima doa kita? Boleh tak kita berniat baik dengan harapan supaya Allah kabulkan doa kita? Boleh. Alia, ada tak harapan dengan rajinnya mendengar ceramah agama, attend kelas? Ada kaitan tak dengan harapan supaya kelak dipermudah jalan menuju syurga? Dalam agama Islam, tidak ada salahnya bila kita buat sesuatu mengharap ganjaran. Sebagaimana kita tadi bersedekah. Kita bersedekah karena Nabi ada sebut. Bila kamu sakit, banyak-banyaklah bersedekah. InsyaAllah dengan banyak bersedekah, cepat sembuh penyakitmu. Barangkali ahli yang masih ingat,
Tujuan kita beribadat ada 3. Bila beribadat karena ingin mendapat ganjaran, namanya ibadat pedagang. Bila beribadat karena takut disiksa, namanya ibadat hamba. Bila beribadat kepada Allah karena ingin menyatakan rasa syukur, namanya ibadat orang-orang merdeka. Kata Imam Ibnul Qayyim, ketiga-tiga motif ini boleh dihimpun bersama, membuat ibadat kita menjadi lebih sempurna. Sebab beliau menafsirkan surat Al-Fatihah. Di mana surat Al-Fatihah? Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami beribadat, dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Diawali dengan 3 ayat. Terlebih dahulu, Alhamdulillahirabbil alamin, ini lambang karena ingin menyatakan rasa syukur lalu kita beribadat. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmah dalam ilmu akidah membawa makna syurga. Karena kita beribadat karena ingin masuk syurga. Maliki yaumiddin. Raja pada hari pembalasan. Bila disebut Allah Raja pada hari pembalasan, timbul rasa gerun. Maknanya kita beribadat pada Allah karena gerun dan takut daripada siksaan Allah. Jadi ada anggapan setengah-setengah orang, antara lain pendapat waliullah. Waliullah wanita. Kalau wali boleh wanita. Sebab untuk jadi wali, cukup 2 saja syaratnya, iman dan taqwa. Itu sebabnya ada nama Rabi'ah Al-Adawiyah. Rabi'ah Al-Adawiyah, beliau adalah seorang wali Allah. Namun demikian, ada satu pandangannya yang tidak disetujui oleh kebanyakan ulama akidah. Beliau berpendapat, siapa beribadat karena ingin mengharap sesuatu, maka itu bermakna dia tidak ikhlas beribadat pada Allah. Tak. Pandangan itu tidak sesuai dengan kehendak Al-Quranul Karim. Coba lihat ayat 15. Maaf, ayat 16 dari surat As-Sajdah. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Di antara tanda-tanda orang yang beriman, mereka suka bangkit pada waktu malam beribadat dan berdoa karena mengharap akan rahmat Allah, dan kedua karena takut akan azab Allah. Itu disebut oleh Allah sebagai ciri-ciri orang beriman. Rabi'ah Al-Adawiyah pula kata, bila ada motif itu, ibadatnya ditolak, bercanggah. Wali Allah tidak maksum ya, yang maksum itu Rasul atau Nabi. Pedang Zulfikar. Ustaz, ada satu soalan lagi. Adakah zikir dibagi kepada 2, yaitu zikir hasanah, zikir darajah terdengar dari ceramah seseorang ustaz? Oh. Zikir terbagi 2. Zikir hasanah dan zikir darajah. Minta maaf Zulfikar, ini first time ustaz dengar. Cuma yang ustaz pernah baca, lagi-lagi pandangan Imam Ibnul Qayyim, dan ustaz setuju sangat dengan pandangan beliau sebab beliau selalu membawa dalil. Zikir terbagi 3. Zikrul lisan, zikir lidah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Zikrul qalbi, zikir hati, maknanya hati senantiasa ingat pada Allah walaupun mulut tidak menyebut. Dan yang ketiga, zikrul amal, iaitu mengingati Allah dalam bentuk amalan. Kita buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Itu sebabnya salat, puasa, haji juga termasuk zikrullah. Itu namanya zikrul amal. Tidak mau terlibat dengan rasuah, tidak mau terlibat dengan riba, tidak mau durhaka pada mak bapa, tapi ihsan. Itu semuanya namanya zikrul amal. Oleh sebab itu, bila ada pada seseorang kombinasi dari 3 jenis zikir itu, mulut selalu menyebut, hati selalu mengingat ya Allah, dan gerak-geriknya, anggotanya melaksanakan suruhan jauhi larangan, ini yang terbaik. Ustaz kira ini yang lebih sempurna. Wallahu a'lam. Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz, maaf bertanya lagi. Bagaimana cara untuk orang awam yang kurang pengetahuan tentang hadis
untuk mengetahui sama ada sebelum hadis itu, sebuah hadis itu benar atau sebaliknya. Oh, senang saja Ummu Atifah. Hari ini banyak pakar hadis. Tak mampu cari sendiri dalam buku. Sekarang sebenarnya sudah ada satu sistem yang dibuat oleh UM kalau tak salah. Cara mencari hadis yang sahih, dan andai kata tak mampu, telefon ustaz-ustaz kita. Ustaz Dr. Maza itu memang pakar dalam hadis. Dr. Rozaimi, Dr. kawan-kawan Ustaz Kamilin, Jamilin, Masya Allah, anak muda yang pakar dalam hadis. Kemudian Ustaz Arif, kemudian Dr. Radhi, semua ini kawan-kawan Ustaz. Ustaz pun kadang-kadang bila ragu, tanya pada mereka ini. Sebab Ustaz bukan bilang hadis, bukan bidang hadis. Itu sebabnya Ustaz tanya walaupun umur mereka jauh lebih muda. Macam itu kita dalam bab ilmu. Ini sesuai dengan firman Allah, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada orang yang tahu bila kamu belum tahu. Apalagi Nabi pernah menyebut as-su'alu nisful ilmi. Bertanya itu adalah setengah daripada ilmu. Baik. Habis. Baik. Hadirin dan hadirat, tepat 1 jam setengah cukuplah rasanya. Kita jumpa lagi, bukan esok ya. Mula hari ini, mula minggu ini, kita buat hanya 3 kali dalam seminggu. Karena beberapa kesibukan Ustaz untuk mengedit buku dan urusan dengan percetakan. Ustaz akan buat selang-selang hari, tapi 3 hari saja. Hari Ahad ini akidah, esok cuti, Selasa kita akan jumpa dengan juz 30, juz 30. Kita akan mula dengan juz amma yatasaalun. Dan hari Khamis pula itu al-asmaul husna. Al-asmaul husna insya-Allah. Juz 30. Jadi hari ini dengan buku ini, kemudian hari Selasa buku ini juz 30, juz amma, dan hari Khamis insya-Allah dengan buku ini, yaitu Al-Asmaul Husna. Cuma Al-Asmaul Husna Ustaz akan mula pada muka surat 99 kalau tak salah, yaitu nama Allah. Allah. Kemudian Ilah, kemudian Rabb, kemudian Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Begitulah setiap pertemuan insya-Allah kita akan bahas satu nama Allah, dan Ustaz akan kirim PDF masing-masing buku ini bagi yang tak punya buku. Tapi kalau ingin memiliki buku, tolong konteks kedai buku atau anak Ustaz yang bernama Fawaz. Beliau boleh kirim insya-Allah. Sekian dulu. Maaf, ya. Kata tim mengingatkan jam 10.30 ini, 10.30 hanya hari Ahad saja. Sedangkan hari Selasa dan hari Khamis tetap jam 10. Tetap jam 10. Mudah-mudahan dapat